Mi a caba di entrega e retiro di Gabinete Wever-Croes dos, henter e gabinete, tur e ministernan, y entrante awor nos ta pues demisionario y nos por atende loke nos ta yama lopende zaken so, esta e asuntonan coriente. E decision aki nos a tum'e a base di e decision di nos partner den coalicion cu a busca aliansa cu oposicion y kibra asina e acuerdo entre mep cu Raiz. Y sin acuerdo bo no por tin un gobierno. Awe e parlamentario, por ehempel señora Raymond, no ta gusta e presidente di parlamento, mañan por ta e no ta gusta nos lider di fraccion y por ta e ta pidi pa nos bole cambi'e. Otro mañan por ta e ta bisa no ta gusta minister president y e ta pidi pa cambi'e. Asina bo no por goberna un pais. Stabilidad politico ta algo hopi importante pa e pais ki y no por wordo determina pa e Pa esa pensamento personal di un solo hende. E akuerdo di gobernashon ta hopi fundamental i kinan nos ta papia loke nan ta bisa na hulandes un politieke vertrouwensbreuk. I awor akinan pues nos ta demishonario elekshon. Mi a kaba di deliberá ku gobernador e fecha pa elekshon ta dia seis di desèmber i e fecha pa entregá lista ta diesocho di òktober. I mi tin ku bisa. Mi ta lamentá esaki hopi pasobra Aruba ta bayendo bon y henter e comunidad di Aruba kier pa Aruba sigui bay bon. E progreso y bienestar ta riba nos pais pero no a yega ainda den tur rincon di nos pais. Y sigur mi ta desapuntá, como hende mi ta desapuntá, como gobernante mi ta desapuntá pasobra un gobierno cu a logra asina, asina hopi durante di crisis y despues di crisis su periodo ta worde corta akinan. I mi por imaginá mi ku e pueblo di Aruba tambe ta desepshoná. Pero mi ke sigurá komunidat i tur siudadano di nos pais ku den ami i mi koleganan akinan, komo gobernante i komo polítiko, nos lo sigui traha pa mehorá e kalidat di bida di tur nos siudadanonan i trese progreso i bienestar tur kaminda, maske ku nos ta demishonario. I hunto nos ta bai hasi esaki. Nos a bin ta haciendo un trabou hopi grandi, manera mi a bisa, durante pandemia, despues di pandemia, y awor aki nanan nos tin tur e confiansa cu e pueblo di Aruba lo sa di deposita su confiansa den partido Movimento Electoral di Pueblo como e partido serio y responsabel den gobernacion cu a logra cosnan grandi pa Aruba y cu nos lo sigui logra pa Aruba. Manera mi a bisa caba, awor aki nanan ta interes di pueblo na prome lugar. Y lamentablemente nos tin cu bay direccion aki y preparando pa e siguiente eleccion.